ວັນໃໝ່ປີມາດູໃໝ່ ນ້ອງວັນໃໝ່ກໍຊິໄປໃສ່ບາດ ເອີ ກໍຄືກັນນັ້ນແຫຼະ ເຮົາລືມເລີຍ. ກາບສະບາຍດີເດີພີ່ນ້ອງ ມາພົບພໍ້ກັນອີກແລ້ວ ກໍສາວຈິ້ວຄົນເກົ່າຄົນເດີມຕອນເຊົ້ານະທຸກຄົນ. ມື້ນີ້ເປັນວັນພະວັນສິນໃຫຍ່ທຸກຄົນ ໄປ ດຽວເຮົາໄປໃສ່ບາດນຳກັນເນາະ. ສາວບີລົງນຳຫຼັງ ໄປ ໄປພີ່ນ້ອງ ໄປໃສ່ບາດ. ໂອ້ຍ ເປັນຫວັດອີກແຫຼະ ຄົນກໍບໍ່ຫຼາຍດອກ ຄືແນມໄປຄືບາງນັ່ງໄກກັນ ຄົນບໍ່ຫຼາຍຫາກບໍ່ມີໝ່ອງນັ່ງ ເພາະວ່າເຂົາເຈົ້ານັ່ງໄກກັນ. ຫັ້ນເດ ຄົນບໍ່ຫຼາຍຫາກບໍ່ມີໝ່ອງນັ່ງ ບໍ່ທັນຕື່ນ. ໂອ້ ສຽງກໍຄືສຽງແກ້ຕົວ ນ້ອງນາເບຍບໍ່ທັນຕື່ນ. ໄປພີ່ນ້ອງ ດຽວໄປໃສ່ບາດນຳກັນວັນນີ້ນະ. Namo tassa ແລ້ວເບິດຄົນແລ້ວເນາະ ຄົນບໍ່ຫຼາຍ ຄົນບໍ່ຫຼາຍພີ່ນ້ອງ. ຍາຄູກໍເລີຍ Namo tassa ໄວ້. ເອີ ເຮົາຢູ່ໃກ້ວັດເດ້. ເຮົາບ້ານໃກ້ວັດ. ບັນຍາກາດແຄມຂອງ ນັ່ງຢູ່ເຮືອນກໍໄດ້ບຸນຄືກັນ. ເດີ ເອື້ອຍດອກແກ້ວກໍຫາກໍມາ. ເອົານຳແມ່ນ ເຈົ້ານຳແມ່ນ ສີນະແສນປາຍ. ເອີ ກິນເຂົ້າເຄີຍບໍ່ເຫັນຜົງຫງອກເນາະ ດອກແກ້ວ. ເອີ ສີນີ້ລະມັນຍັງບໍ່ເຫັນຜົງຫງອກ. So bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko taṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Sahassamabhinimmitasāvudhantaṃ grīmekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ dānādidhammavidhinā jitavā munindo taṃ tejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ khantīsudantavidhinā jitavā munindo taṃ tejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ mettambusekavidhinā jitavā munindo taṃ tejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo taṃ tejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā ໃສ່ກ້າ ໃສ່ກ້າ ມັນນັ່ງຢູ່ຫົນທາງ ມັນຊິໄປນຳແມ່ແຫຼະ. ບຸນເລີດເອີຍ ບຸນເລີດ. Keci sesappapuggalā abhiseke sappabhūtānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te aṅgate padakkhiṇe te atthaladdhā sukhitā ເດຕິກໍມານະ ໄປ ມັນຄືບູດ Devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā nassantupaddavā asekā vūpasamentu ciraṃ. Katvāna dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ pariḷāhūpasamanaṃ katvāna sabbe ປະລູກປະ ຄົນບໍ່ຫຼາຍ ເລື່ອງໄປຈົກເຂົ້າໃຫ້ ຈົກເຂົ້າ ຈົກຂະໜົມເປັນປັ້ນເດີ ບໍ່ແລ້ວເດີ ຢ່າພາປັ້ນລູກ ພາປັ້ນ ເວລາຈະໄກ່ອອກ ສອງສາມກ້ອນນີ້ແຫຼະ ໄປ. ໄປ ໄປຍ່າງກ່ອນແມ່ ນ້ອງວັນໃໝ່ໃສ່ບາດຄັ້ງແລກ ໄປຜູ້ຍ່າງ ໄປຜູ້ລຸນຍ່າງ ພຸ້ນ ພຸ້ນ ໄປ ຍ່າງໄປທາງພີ້ ໄປ ນ້ອງວັນໃໝ່ໃສ່ບາດ ເພິ່ນຢາກໃສ່ບາດ ນຸ່ງຊຸດນັກຮຽນມາເລີຍ ໄປໂຮງຮຽນເລີຍ ຢາກສະບາຍ ນຸ່ງຊຸດນັກຮຽນມາເລີຍ. ຢືນດູນາງ ຢືນຢູ່ຫັ້ນແຫຼະ ຢືນຢູ່ຫັ້ນ ແມ່ຊິແຄປໜ້າຈໍ ໂອເຄປະ ເອົາພີ່ນ້ອງໄປໃສ່ບາດກັນ ຍ່າງຕາມຫຼັງຊາວບີໂລດ. Bhavantu te bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. ມາພີ່ນ້ອງ ມາໃສ່ບາດນຳກັນມື້ນີ້ ວັນສິນໃຫຍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາຕັກບາດທຳບຸນນຳກັນເດີມື້ນີ້ເດີ. ໃສ່ສອງຂ້າງ ຈັບປານີມາດ່ຽວມື້ນີ້ ຕົວເອງຖ່າຍ ໃກ້ແທ້ເອີຍ ເຫັນເບິດ ເຫັນເບິດ ອັນນັ້ນເນາະເຮີ້ຍ ຕີນກາຕີນເປັດ ໄປພີ່ນ້ອງ ສາວຊິວໄປໃສ່ກ່ອນບັດນີ້ ໃສ່ບາດກັນ. Dhammo paṭiggaṇhatu accayantaṃ, saṃvarituṃ va dhamme. Kāyena vācāya va cetasā vā, saṅghe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, saṅgho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, saṃvarituṃ va saṅghe. Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Vivajjantu sabbarogo vinassatu, mā te bhavatv iti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Yānaṃ dvādasī me Sādhu, sādhu. Imaṃ cīvaraṃ samādiyāmi. Dutiyampi imaṃ cīvaraṃ samādiyāmi. Handa dāni mayaṃ bhante āpucchāma, bahulīkamayaṃ bahukaraṇīyaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu. ລືມໄປແລ້ວເດີ ຈະຊິຂຶ້ນມາແລ້ວຈະໄດ້ພັກບໍ່ ເຫັນລູກ ເຫັນຫົດດອກໄມ້ໃຫ້ມັນງາມ ຫົດດອກເຂັມນີ້. ໂອເຄ ພີ່ນ້ອງ ໃສ່ບາດກັນແລ້ວຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະ ບັດນີ້ເຮົາກໍຊິໄດ້ຂຶ້ນເມືອເຮືອນ ແລ້ວກໍຊິກຽມໄປຊ່ອຍງານບຸນແຈກເຂົ້າຄຸນປ້າເນາະ ນະຄະ. ໂອເຄ ພີ່ນ້ອງ ສຳລັບມາຮອດນີ້ຈິວກໍຊິໄດ້ຂໍຈົບຄລິບໄວ້ສ່ຳນີ້ສາກ່ອນເດີທຸກຄົນ. ຈັ່ງໃດມື້ນີ້ຈິວກໍຂໍໃຫ້ FC ທຸກຄົນເນາະ ໄດ້ບຸນໄດ້ກຸສົນນຳກັນເດີ ມື້ນີ້ເນາະ ລ່ຳໆລວຍໆ ເຮັງປັງເບິດທຸກຄົນເດີ. ຈັ່ງໃດກໍຝາກກົດໄລກົດແຊແດ່ເດີພີ່ນ້ອງ ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ສາວຈິວເຮັດຄລິບຕໍ່ໄປແດ່ເດີຄ່ະ ພີ່ນ້ອງຄ່ະ. ພົບພໍ້ກັນຄລິບໜ້າເດີ ບາຍບາຍວັນໃໝ່ ບາຍບາຍປ້າລຸງແດ່.